Ay guys, bayas na kami. Salamat kay Hagidor. Nakatipid kami ng pamasahe. Libre lang, mamuntang bayan. Thank you po. Ayan. Hagidor, thank you. Hagidor sa libreng sakay. Salamat po sa patipid kami ng pamasahe. Salamat Hagidor. Isa. Ayan, Pre, ano to? Shout out po dyan kay mama. Pa, nakalibre kami. Okay, isa. Nakalibre kami kasay. Salamat kay Hagidor. Thank you, Hagidorn, sa libre sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Hagidorn. Thank you, Hagidorn. Sa libreng sakay, salamat po. Nakatipid po kami ng pamasahe. Salamat po, Hagidorn. Hagidorn. Thank you, Hagidorn, sa libreng sakay. Salamat po, nakatipid po kami. Salamat. Thank you, Hagidorn. Salamat sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po. Hagidorn. Thank you. Thank you, Hagidorn, sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po, Hagidorn. Hatigo, thank you po. Salamat po sa libreng sakay. So, hello guys! Ayan, nakasakay ako dito sa tricycle and namit ko si Kuya Hagidorn. So, thank you Kuya Hagidorn sa libreng sakay. Salamat po at nakatipid kami sa pamasahe. Lalo na estudyante kami. Maraming salamat po! Thank you Hagidorn sa libreng sakay. Salamat po, nakatipid kami sa pamasahe. Salamat po Hagidorn. Thank you Hagidor sa libreng sakay. Salamat po at nakatipid kami sa pamasahe. Maraming salamat po. Hagidor. Say mo to. Say mo thank you Hagidor muna. Thank you Hagidor. Say mo thank you Hagidor. Thank you. Sakay, salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po, Hagidor. Thank you Hagidor sa libreng sakay. Thank you. Hagidorn, salamat po. Nakatipid po kami sa libreng sakay. Thank you po. Hagidorn, maraming salamat po. Nakatipid po kami sa libreng sakay. Thank you, Hagidorn, sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami. Thank you. Salamat. Hindi mo pinda. Thank you po, Hagidorn, sa libreng sakay. Salamat. Makatipid kami ng pamasahe. Salamat po. Sabihin na tayo. Thank you po, Hagidorn, sa libreng sakay. Salamat po. Ulit. Ulitin mo. Thank you po, Hagidorn, sa libreng sakay. Nakatipid po kami. Ay lang. Ay kuya, thank you po. Libreng sakay. Sa libreng sakay. Thank you. Hindi to scripted, pero thank you, Kuya Edward! Thank you po. Edward! Thank you, Hagidorn. Salamat sa libreng sakay. Nakatipid po kami. Tatabi ko lang muna, bata yung mato ito eh. Ito ko lang pogi. Tatabi ko lang muna. Thank you Hagidor sa libreng sakay. Salamat po, nakatipid kami sa ng pamasahe. Salamat po Hagidor. Isa kayo. Ay, thank you po! Dahil nakalibre po kami sakay sa inyo, Kuya! Thank you po sa libreng sakay. Hagidorn, thank you. Hagidorn, sa libreng sakay. Salamat po. Nakatipid kami ng pamasahe. Salamat po, Hagidorn. Sa libreng sakay.